dobry. Ja i mój brat teraz pokażemy kurwa działanie mojego nowego pistoletu. Patrzymy kurwa. To jest tak, Aliens vs Predator. Zrób aliena. Dawaj, upoluj tego królika. Jedziesz gościa. Poczekaj, najpierw wzięcie. Poszło. Ty uspokój się, kurwa. Zostaw tego królika, hopę w chuj. Gdzie on jest? O kurwa, pierdolnęło. Zaraz się zamknął w chuj. Policja jedzie, kurwa. Przesadzasz. Patrz na kosz. Przesadzasz. Jebany, kurwa. O ja pierdolę, przechuj. Poczekaj. Zepsułeś. Nie, kulki skończyły. Jedzie, po nas w chuj. Zaraz się zamknął w chuj. Ale dałem głupie teksty, kurwa. Fakt, musisz to uciąć. No wiesz?